Nam, jat, phung kiti hi, hiche leiset kiva kisei poi. Thuphon bung 7 chang 9 hi, phat nung langa thil hung soh dinga John in asei. Hichea hin, namtin atin, jattin atin, phungtin atin, paotin paotang atin ahi. Kichai deilou ding. Tuni identity u, tuni ipi ihina hi. John in Patmos twikol a agaochan lai hin, tuni Thadou nahina bang bang ahi. Naphung nachang napao hi John in aum nalai je, Pathen avahchoi uve, ati ahi. Hiche ho sese hin, aw sangtah in asam un. Huhhingna chu i Pathen u le kelngoi nou anga Toupa ahitai, ati, aw sangtah in asam uve, ati. Amen. Kei kanam in Kuki nam mi kahi. Kajat in Thadou kahin, kaphung a Kuki kahi, achang vang anem behseh seida tang kati. Kicheh tah hi angai mihem hi. Kicheh tah hi angai e. Pathen ihou ding kicheh tah hou ngai le. Ven, Saul hi Pathen in Israel te leng masapen in alheng tai. Ven, a identity, ama hina ho bonchan hol. Saul hi itobang ham? Khatna Israel mi nam kijen tah ahi. Ipi phung ham? Benjamin phung kicheh tah ahi ama hi. Apao ipi ham? Hebrai pao phatah ahi mi. Chuchu leng masapen tah a Saul chu Pathen in alhen, Israel dinga, leng dinga. Lang chu tamtah sei tapong ting. Tuni program chung uva hin Thadou Conclave New Delhi a kache ho ahung kile kit uva availhun nau. Ijouvin Vice President pa konin eimi Times jong kana simdoh in kahin kichoi peh. Thulhuk 10 nahin bol u hi mi jousen ahet soh kei ahitai. Tuni hi officially a hilai mun a hi phondohna kinei na nikho chu ahi ti chu Vice President pan asei tan ahi. Tuni Pathen henga taona le maicham phat nei masang uve. Pathen lekhabu chomcha, Pathen lekhabu a kapansat kit nom in. Mose hin Canaan gam velhi dingin mi 12 sol in ahi. Aphung, aphung, aphung a mi khat cheh alan, gave uvin. Kei hi la, Canaan gam kalut lou ding kahe tapon. Chepeh lang itobang gam mong mong ham. Kakholto un gave uvin. Nagamu dan thu chu hin po kit uvo, atin. Caleb lamkainan mi 12 Canaan gam ve asol in ahi, Mose. Ni ijat hung cham uve, ni 40 hung cham un ahi. Ni 40 acham sung u hin, Mose in Paran gamthip Kadesh Barnea muna kona spy out the land, gam chu kakholto uvo, tahsa. Ni 40 acham un aning a kakhol un, sah le lhang, lhum le so bonchan ni 40 kholto chet jou phat u hin ahung kile tauvin ahi. Hiche ho hung kile kit tokah se hin Israel tahchate inch khat cha amachon be pouvin ahi. Paran gamthip a Kadesh muna chu chuti um jeng u ahi. Ahung kile kit uva report thu chu angainom ahi. Koima cha che lou ding, anam themcha khe diu ahi, ati le. Ahung kile tauvin, Numbers bung 13, chang 26 bina a, They brought back word to them and to all the congregation and showed them the fruit of the land. Ti ta. Chuin amaho chun thu ahin pouvin, mipi ho koma lhun un, amusah un, chule the fruit of the land, Canaan gam ga chu mipi avetsah tauve, ti chu. Tu chunga India te tulpi Delhi a che a, Thadou Youth Association, ahiu TSA. Tu chunga Delhi a Thadou conclave kibolna a thu hung gingdoh hi, thu hung kibol hi, athah, asum cheh. Tunin hoitah in hung kikhom jousen, ihechen soh kei uvin. Vice President pan jong point by point in explanation tun kilhon in abonchan hilchetna apen ahi. Ven, Caleb lamkaina a Canaan gam a ni 40 gacham ho hi ahung kile uva, Paran gamthip muna Israel chate, o, ipi ahin podoh o, Caleb le insung mi 11 che ho hin Kadesh Barnea muna, a camp mun, a ponbuh muna um jeng a, ni 40 kiti lha khat le keh cham u ahi, hiche ho chu angah u ahi. Ahung lhun phat un thu asei un ahi. Ven, kapu Mosi, kapu Aaron, veuvin. Ka report u chu ahi, ven. Ipute, ipate u koma, khoiju le bol, vangnoi lonna gam ahin ti chu tahbeh in. Certainly does flow with milk and honey, and this is free. Tahbeh in. Hiche gam chu bongnoi khoiju lonna gam ahi. Hiche hi ahi, aga chu atin mi ni ahin jong e, ati chu. Israel chate kipa dan dan. Tun vang agam umchan chu kihetai. Canaan gam hi khoiju bongnoi lonna gam kiti tahbeh ahi. Caleb makaina a chia thu ahin po ho ve ati ahitai. Israel chate nasatah in alim un, akisuthou un. Aigupta gam ngaicha ding ding ham ho chu, tun vang Aigupta gam sumil tauvinte. Tunin Canaan gam gave a che hon thu alhun hi adih tahi. Ipi asei kit uve. He pu, kachena uva khopi ho chu kavet ule fortified, kulbang, kul kikai khum cheh khopi ahiuve. Ami ho jong chu eiho tobang bep ahipoi. Anak chilhah te kamu uve. Hiche chu Nephilim mi ho ahiuve. Alen alen te ahiuve, ati chu. Tunia TSA General Secretary pa, Ekai houlim chu kangaito kahile, abai khat cha umpon ahi. Toh dinga kigong, bol dinga kigong chu, Anak chate, Nephilim mite ho suhmanga, agam u lahpeh a, akhopiu toupha dinga ahahsat tobang bang, tobanga chu thil len, program lentah ahi. Tuni hin, hilai maicham akiluidoh tengle, hoilai mun hijongle, mun theng kidel jeng ahi e. Lai muna tunia kiphongdoh hi kavetna kahile, khut ibeng, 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 ibeng jeng. Avelin sei kit ning kate. Hiche hi Ana kimapat doh hile. Ana maso doh hile. Tuni hi he kithol vala. He khu thol val khu inung jet le. Abang bong ahi. Ha, pan a pan ding. Mosi, Aaron. Paran gamthip, gamthip lai. Kadesh Barnea muna. Kalep lamkai a mi 12. Ana vailhun u hi. Tunin kalunga langin ahi. Hichan kapansan nomin ahi. Ahin thupeh u chu atah keuseh ahi. Totna lam thu umlou ahi. Ven agam ga. Lengpi ga boh khat seh seh chu. Mi nin thinglhona ahin jon lhon ahi, ti Pathen lekhabu mu ahi. Hitobang bang chu ahi. Kichen tah ahi, tah ahi. Akipah lheh jeng un. Ahin bol ding, lut ding, atoh ding, alet dan chu asei un ahi. Tunin jong eiho Delhi a i kache uva thil hung kibol, na hung kitong, report kibol hi. Tunin chulai muna phondoh na um tan. Hithei le TSA lamkai ho, a district, amun, amun ahin. Hiche hettohsahna seichetna meeting program tobang hi kigong le, kigong le le. Mipi ni te hetchet nom tadem. Tunia eiho gamkai phe phat seh seh hi maithei u ahi. Tobang a aban hi kibol be kit nalai le. Thanom lheh intin, chal lheh intin kati hi, ahi kati ahi e. Hijeh chun tunin tamtah sei talouvin, damsel a, chulai muna, inu uvin, ipi uvin, maicham sem puma, nana vailhah nauva, damtah in nache uvin, point 10, thu 10, Mosi in Sinai mol a ache a, Ten Commandment thu 10, Israel chaten itia jah kha nei kha lou u. Sinai mol chunga Mosi in agalah a, Israel chate koma ahin hut bangin, tu chunga tarik 25 nia, New Delhi a che a, khangthah te ho, Thadou chate dinga thu 10 nahin poh u hi, Pathen phattheiboh mai tahen tin ne, Pakai ang le angsunga kaphongdoh le hi e. Be, Pathen dinga taona nei diu hita, tamtah sei pong kate. Mosi athi ta. Mosi thi phat in, ve, Canaan gam lut ding dan chu, Nephilim mite, Anak chilhah te, alen alen thei u. O kapu, Mosi keiho vang, amaho masanga chun, khao khopi bang bep kabang bouve, atiu chun, mi tamtah asudoh jin ahi. I kilou bep sena dinga bel lentah neh neh. Chi Joshua in ajah chen chen ahi. Mosi athi phat hin, Mosi panmun chu Joshua in alah teitei ding aum tan ahi. Alah teitei ding aum phat in, Mosi sei jong hilou, Pathen in Joshua koma, Joshua, Joshua bung 1 sunga, hat in lang hangsan tah o, khat. Joshua, hat in lang hangsan tah o, ni. Athum channan, Joshua, hat in lang hangsan tah o, thum bep kijom thei Joshua hi, Mosi panmun chu lo dinga Pathen angansei hin, vel thum chi chang chu kibang cheh thum vel aseipeh in, ibona. Agam chu aumchan ahen ta chu, Joshua jong kisong le ta chu, kati. Chubang mite ho pi chu i kilo ding ja. Kapuilut jou ding hina, kipuilut jongle gam chu kilo jou nante, ti hi Joshua in alungthim sunga hi kisonna le lungthim anei chu. Hijeh a Pathen in Strong and courage. Good courage ati. Hat in lang hangsan in. Joshua meido hin hat in lang hangsan in. Joshua kicha hin kei kam da hat in lang hangsan in. Tuni naote ho, khangdong ho, Thadou Youth Association, Thadou Student Association ho, Thadou Inpi ho, hal haya lhailou mi phalou diu hita chu tunia hi. Ol ol a bol hilou chu. Lhai ata lhai ding Pakai kapha nadem. Nalhai le napha ding ahi ti ahi. Tuni lhai le nanai toh diu ahi. Hangsan tah in, hat tah in, lungthoina neilou hela tuni ahi. Pathen in Joshua atilkhou banga tunia khangthah lamkai hon abonchauva ken jong katilkhou nahi e. Tun Thadou Inpi Pathen phattheiboh asana. Tu chunga Delhi Thadou Conclave a kache ho, lolhing tah a nahung kile kit theinau jal a, maicham kisem, tubana TSA, TYA, nasatah a inam chu tilouvin tuni ijat u. Hiche nasatah a stir up, chothovam kit theina dinga, ilam tina dinga tunia inu ve. Tunia maicham asem hi. Tuni nangho sungsang jeh a thisan kiso ahi. Tuni hiche maicham isem u hi Pathen phattheiboh ahi a. Akisem bang banga tunia Thadou Inpi, Thadou Tribe Council manga Thadou Inpi akikhel doh ni nikho. TSA ana kija ji, ana kija ji tunin TSA nasatah in upgrade, promote akibol. TYA kilungthuphu chana. Tuna ijat sum u semtup ding ho jouse semtup a um theina ding le vailhunna dinga maicham hung kisem hi keiman Pakai a lhandoh na nei intin, organization a ding keiman bonchauva leng tao na nei tang kate o. Tauvite. Vo Pakai, tuni nilhang kai, tu hiche nidan hi, Lai Pakai, tolhang ahi, ponbuh kahin song un, hiche ponbuh noja hin Pakai, mai Israel chate Joshua makaina noja, Canaan gam pumpi aban, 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 alah uva bonchauva atoupha theinau bangin Pakai, tunin jong ahung kilhengdoh TA, TYA, President, Vice President chule Cabinet Member ho jouse dingin phattheibohna manchah, tuni thu kisei kajah kangai ho jouse hi tongdoh jou dingin, Joshua nasuhhatna phattheina boh bangin, hiche kalamkai khangthah ho lungset tah a kajah u, namite ngailut jal a amaho hi tunia hi athah tah chihna le hetna phattheina boh dingin nakoma kataopeh uve. Pakai lungset tah in neimapui un. Pakai neimakai un. Mi nungdel kahiu ahi Pakai, hattah a kalsong thei dingin lamkaite phattheiboh in. TYA, Pakai nangin mangchan ka insung kisemtona ding. TSA mangchan, Inpi jong nang phattheiboh in lang hin Pakai. Tunin jem alhing tai. Kakisemtup diu dan kasem tauve. Hiche dungjuiya hung kimangcha a, insung kisemtupna, Pathen jat sung kisemtuna hung pang thei ngei dingin tia, hiche chungchang thu a maicham kasem u jong, kipah tah a Pakai, nachate nangailut a neisanpeh uva, phattheina boh a, Pakai tunung tuban teng jongle, tuna hung kiphutdoh, tuna hung kisemdoh ho jal a hi, aban abana maicham hin sem jom jing thei dingin, na thu a pansa hung kitilkhou to jing thei dingin, maban hung neipui jing peh tauvo, tia na min thangvah puma, ka maicham sehomna khut a hin lhan a, Pakai Jesu Christa min pana, ka bonchau thalheng a na koma ka hung taona ahi. Amen. Jordan pui galkai a, Canaan gam lut teitei ding lamkaite Pathen phattheiboh chang tauve, ka kipah e. Maicham kinpi a hin lamkai uva Minister pa chunga kipa thu isei uvin, hiche maicham hin Thadou chule Thadou mina kiloikhomna phattheina ichan nau lampi seppi nau hen lang chule Pathen jong ama mapui jing tahen. Tua bana inei diu chu hile, Thadou Conclave Report hiche Lunginmang Kipgen, Vice President TYA Administration aman eilahpeh diu ahin, hiche bana houlimna ineipeh diu jamtah Pu SS Haokip ama jong gotsa eimpeh diuvin kahin temin chule tun report pe dingin Pu Lunginmang Kipgen pan thangvah in ngen lang. Chuteng le Thadou ngailu a hung kikhom jouse nabonchauvin kajana salam kahin peuve. Tunia kei hin pe ding hi TYA ho Thadou Conclave New Delhi muna kimanchahna report chu chomcha khat kahin pe ding ahin. Athupi pen chu ijo a declaration chu inpi hon in phondoh peh tauvin, amaho chunga kipa thu iphong uvin. Tu chunga TYA ho, Thadou Youth Association ho in conclave masanga chun program tamtah kana nei jeh uvin, conclave lang hi importance kana pe pouvin kalungthim uva chun. Hilanga hi i um a, Thadou hatna dinga chu activities tamtah itoh chu phajo lou ham ti chu kalunggel u ana hi in. Ahivangin conclave ahi tah jeh a chun chelou thei hi pouve katiuvin, last hour a chun kahung kigo uvin, delegates a dinga chun mi thum kahung doh uvin. Khatna chu hile kei kahi in, nina chu hile Kamkhao Sitlhou, tua Nuchongbem chapa ahi in. Ama hi tutua hi assistant engineer ahi in electric department a. Ama in jong sum le pai, kimanchahna ho jouse sum le pai in apang in ama chunga avel in kipa thu kasei in. Chuteng le thumna chu hile Manghekam ahi in Human Rights Secretary ama toh hin. Keiho thum hi TYA mina chu delegates a Delhi a hung jao uve ti chu kaga phondoh ahin tin. Chuteng le TYA ho hi akichena jouse a Pathen in phatthei eiboh uvin, chuteng le nu le pa te ho, chuteng le u le nao te ho ngailutna kachang uvin. Delhi kaga che ding uva hin last hour a kakigot vang uvin, flight ticket chu baithet in loi le pai ho hung kipe uvin kapeh uvin. Delhi kalhun uva hin, airport na hin midang chun cab akingaito a umna ding mun mun cha jon in keiho chu TYA ho gari neina ngau ahi in. Delhi kalhun lhun uva gari keihon kanei uve tai. Ti chu kaga phondoh ahi. Hiche kaphondoh nomna chu hile, Delhi a um Pu Lhunkhomang, Mamang Kipgen chuteng le amaho insung mite. Amaho in, agari u hin chuteng le, a in u hin chuteng le, neh le chah ho jouse TYA Thadou ngailutna chun airport na pat in eina lamto uvin, a in na jong thinglhang meng in eineh sah uvin, gena in na, amaho jouse kitup tah in eibolpeh jeh uvin amaho chunga avel in kipa thu kahin phongdoh in ahi. Hiche lah hi kanu u, Lhingneining Kipgen ama hi eiho lah a jao dingin katahsan in, ajao le mipi masanga khatvei in hin dingdoh peh dingin kahung tauve. Langa nu khu, ama khu, Pu Mamang loinu hin, amaho hin, ima jouse eigonpeh u ahi ti chu kipa thu kaga phon hin tin. Chuteng le, conclave a chun TYA in jong pan nasatah kilah in, seithei chuteng le, kiphonna jong chu TYA helou ana tam jeh a chun, kiphondohna khat jong chu kana nei uvin. Chuteng le conclave chungchang a chun program ho jouse a, activities ho jouse a chun TYA in jong pan kala uve ti chu kaga phondoh hin tin. Chuteng le hiche bana chun TYA in akikhohsah pen chu ijong isei tauvin, human rights ti lang hi TYA in jong branch khat a kinei jeh a chun, human rights activities ho toh kimutona aga kinei jin, amaho a kona jong kijopmatna le, chuteng le journal hen lang ni, paper ho jong le, lekha tamtah jong present in peuvin TYA mina, hiche ho hi TYA library ahung kihondoh le, mipi jouse in, idei phat phat uva isim diuva hung kigong ding tai ti jong chu kaga phondoh hin tin, phat sao tah la louvin report chu chomcha kahin pe hin tin keima phat chan chu tan ti. Houlimna ni channa chu iche diu hin, hichu Pu SS Haokip in eilahpeh ding, tun ama phat kahin pe. Kipa umin, tuni eiho, tukum 2015 a Delhi Conclave a che ho vailhunna kin a kahung jao thei jeh in Pathen kathangvah in, chung chun a tuna hung kikhom Thadou chanu chapa te ho jouse nachung uva jana salam kahin bol e. Thadou thu hi isei ahile, kei hi mi tamtah in Thadou thil a, mina thil khat hung sei na le keiho hi ngol le le uve. 2000 kum in Any Kuki Tribe thu hi hung leng in, chulai tah hin mi tamtah kakoma ahung in chan ding la. Any Kuki Tribe hi ikha lou uva ahile ahithei poi ti hi ahi. Eiho Thadou tribe a kium a, iti Any Kuki Tribe a kium dem ti pa hin ana kium le nahin. A Kuki chu eiho nomenclature a ana kinei a, tribe a iche thei kit uva ahile chun Thadou chu toh level khat ahung hi ahile, pao a chu kiboi ding u, ipon chen ho, ipon sil ho vang chu kiboi ding u ahi ti pa hi ahi. Hichun kana kham in kana khan kahi le, Haokip phungpi sung in kei hi Haokip a in sim lou u ahi. Chan gei a chu ana kium ahi. Ahin Haokip phungpi lamkai pa Pu Ngamkholet ahi. A in a kon in kaga metsah in, hapta khat kahen in. Kahen in, eiho hi Thadou ahiuve. Neo lai pat in pute pate hon eihil nauva chun Thadou ahiuve ti hi ahi. Ipi tah chu eiho chu Kuki kihi thei dem? Kuki chu tribe tampi kikhaikhomna nomenclature ahi. Eihon ichang a ikilah teng uva ahile, tuna chu Zou ho, Paite ho, Gangte, Simte, Vaiphei, Mao kiti ho, Kom, Aimol kiti ho chu ipi jat isu diu tam kati. Hichun tuna hi Any Kuki Tribe a, hicha member la na pan chu tuta na ngah ding ta, vai force a kana ngah sa tu gei a khu asei mang mo. Nei ngah sah vang a chu lolhing thotho hi ati le, kei ka lal kit jo ahi ta. Hilai tan chun thingnoi organization umkhompi dang dang hon jong panei na lah ho, an nang na kiting le kiting jo de. Chang seh a kana tin ahin. Chulai tah hin Thadou thu hi mi aha sei ngam jong um behseh poi ti lang. Ka sei val lou de hi 2001 a ti lang hin. Hichun chang seh a hi Thadou hi kan support ahi ta chu, ihina pa a chu hung kichepi le, mi tamtah in tu hin, tu tha in Thadou min in thingnoi min khat hung phoh ding ahile tamtah in nang bol ham eiti. Ei dong jing kit la khat chang ka het jong um kit lou hi. Nangin na phudoh khat hon ti tia tamtah mi tamtah in hung dong in ka lung jong dong tho mi hon ka het lou hi. Hiche ma banga chu tua hi Any Kuki Tribe chungchang ka sei nom chu ipi ham tia ahile, Pa Lunkim hin masanga ina mu eiho neo lai jeng a jong chu jat dang hon eiho hi Khongsai, Khongsai ina ti uva, Khongsai a mi in Meitei te Naga hon ina kou u ahi. Aman Khongsai chu phung min ahin sodoh na ahile, Khongsai ahung hi le, Khongsai chu koiman eikou tapon, phung min ahi phat in. Abanin chun ipi abol ham tile, Any Kuki Tribe hi kibol doh hen lang hile, Khongsai hi nomenclature khat a hung lengdoh thei dem ti policy ahin gotna ka mu ahi. Hilai tah chun, boi lai chun, Pu Sojang PS te holoi hung doh kit u le, aman ahin support kit chu ipi ham tile, aman apom achepi Kuki chu Nagaland a Kuki chu ahi. Nagaland a Kuki le Manipur a eiho Kuki chepi hi akikhen e. Nagaland a khu Naga noiya Kuki tribe, Kuki Naga um ahi ve. Hia chu radio station hen lang, government a facility hen lang jong le, Kuki chu tribe min a chu apeh u ahi. Ahile eihon Manipur a hin nomenclature a iman u hin tribe lhing kei a i umnau khu mun ahi jeh chun. Hiche a kitoh lou hin ahile, Pu PS Haokip khun ipi ahin bol kit ham tile, Nagaland Kuki chu Manipur a polut ding ahin tia ahin poh u ahin, ahin bol ahile ahin polut ahi. Apolut phat na hitia hi ipi um ham tia ahile, ama hin ana kigel a chu, Kuki hi Any Kuki Tribe hi kibol hen lang mi jouse hithei dem ati ahi. Tua khu abol khu Nagaland Kuki chu ahi. Nagaland Kuki apolut phat na hi Eiho, hiche Kuki min a khu political demand kibol thei lou khat a kamu ahi tai. Hia chu, khatvei chun kiha hou ving lang, khatvei 26 nia, a khat a, New Lamka katou khom ni ven chu. Kuki min a chu political demand ibol thei ding uva le Kuki chu nomenclature a nation a ikoi u ngai ahi ven. Amavang tua ichepi vang uva chu Kuki hi tribe ahi tia ichepi uva le Kuki le Thadou chu level khat chu. Achuti le a tribe khat che che chu. Achuti le Thadou ho jong chun gam khat chu kidel thei u ahi tina khat ahi. Hia chu chulai tah hin, tu hin Pa Lunkim le Pu Soyang khu kihou nan la kihou thei hon lou ding ahi tan ahi. Lunkim hin Kuki hi suhlhah suhsetna dinga chu Soyang ana boi. Soyang in ahi ham tia support nai le, Lunkim lunggel pa chu guilhung a ta ama pa hi lolhing thei lou khat a um ahi. Hia chu ama hin ta hi, aboi aboi mei thei ding ahi. Aban kit le, kasei ve nom a chu, eiho Thadou tribe sunga ta hi, ikisem pet ding u chu ipi ham itile number one kisei ngai ding ahi. Tua jong a Kuki sunga kisei ngai lou jeh a hichan gu igei u ahin. Thadou sunga jong, Thadou tribe sunga jong chu ikisei ngai lou uva ahiu le, eiho jong ima chu mi hi ding lou ding. Ikisei ngaina ding uva chu ipi ngai ham itile, Thadou Inpi nei uvin, TSA nei uvin, TYA nei uvin. TYA le TSA chun Thadou Inpi vei a chun atoh thei lou ding, amaho individual a. Aban kit le, ajo langa chu isei u le tohna toh ang ta, atah jong ahi. Tamtah golan tel hen ding isei doh ji. Adih adih ahi. Ahin, Thadou huhna dingin chun nungchon louva pang jing dingin chun KNF, UKLF akium jing e. Akium jing e. Hia chu isem, athah thah isem uva inam sung uva boina hahsatna tamtah ito sang uva chu aumsa a chu kivelap ding, chekhom ding. Hia chu tunin, Paite sunga ZRA aum e. Malon HPCD anei e. Na. Ahile, Mal tribe ho chun, HPC ho vei in chun amahon namo toh toh thei lou ahi, resistance lha thei lou ahi. Hiche banga chu Thadou Inpi ho jong chun, keini toh kijahmet uva nai toh khom diu dei kadeina khat aum in ahi. Keini kati le angai poi in ahi, organization toh kihoutoh a nai toh khom bai pan khom diu vang kati nom in ahi. Ijeh inem itile, ahah teng le organization kum ding, anop teng le dalhah ding ti le vang. Chuvang chu hithei lou ding. Athumna a chun, ajo lang jong chun nasei tauvin, election teng le Thadou hon candidate alhen dan ihet u ngai tan. MLA hi Thadou ngailu ahilou, Thadou ho khat ikisot kha lou uva ahiu le, igenthei thei kom diu ahi. Hia chu MP vang seipong kate, MP vang chu le mi tribe tamtah kigopna hi, MP vang kasei lou ding ahi. MLA vang chu alhen dan ithip ding u. Avote pe ho jong, hiche lamkai ho, ahilou le Inpi ho, TSA ho, TYA ho, kihoutona, candidate chu hamlou a ipeh diu ahi. Hichu ahi teng le, ja isei ho jouse tua, Thadou hi nom louva, Thadou pao thoa, Thadou pon chenga, Thadou kahi poi tia dem ho, suse ho jong chu hung kile kit ding ahi. Amaho hung kile theina dinga chu eihon natoh khoi toh diu ahi. Tunin mi tamtah in tu chungin ILP bill chungchanga MLA ho resign bol in itin imo penpen uvin. Thil hi ikholtoh jep u dei kasa khat aum in ahi. Sare, Chandel district a khun mi hi kalhom uvin, kagenthei uvin. District a mi hon eidong uvin. Churachandpur boina hi ipi pan ilah doh ham ipi ti lam atin kin kila lou ding ahi kati. Mi tamtah in nama ngailut lou e ti ding. Kila lou ding ahi kati. Ijeh inem itile kholtoh ta diu te. ILP bill chunga chu kiphin hiu ham? ILP bill chunga chu kiphin hiu ham, separate administration a kiphin u ham, chute ni kilel kat bol ta diu. ILP bill chungchang a hi ipi dinga MLA ho in ahal u ham? Ipi dinga MLA ho resign bol in iti u ham? Bill chu pass bol a chu assembly a chu MLA ho chu resign kibol a le bill chu kon a nunglah doh ding ta. MLA ho chu toh mipi pankhom ding o, MLA ho chun bill chu anunglah doh na ding a ibol doh ahi ne. Pi Nemcha um jeh a kapanpi nai e, adih tah kasei e. Thil suse khat chun ama mama na suhset lou a le mi chom khat iti hung sem phat ding. Ama mama chu sem toh sah ding. Ama vang hiche a jo lou a le resign bol ding iti ding. Hiteng le mipi toh MLA pankhom ding ahi. Tuna MLA ho sese kilhen doh uva, sot doh uva, government toh ipankhom sah uva, eiho achom a ipan uva, a in u iha lou chu. Chule Sadar Hills a ihet ding khat u chu. Tukal, Thadou mipi te hon, Thadou tribe te hon ihet ding u chu. Pi Nemcha MLA hijongle. Pi Nemcha, Nemcha in hilou pi chu, ipi dinga non, Pu Semdinthang in naha lou ham. Hijong, tribe chu ibol khel khat u chu. Sadar Hills hi Thadou ho itam chenna pen u chu o. Tunin Sadar Hills district hi mu leu hen Thadou district hi chu ma. Hichu isei uva le mi adang hon mosah ding ahi kati. Hichu, achuti le ipi dinga chu, a Nemcha in chu nahal nom uva le quarter gal tang a, ipi dinga quarter hal lou uva. Pu Semdinthang in nahal lou. Hichu ngai hipoi. Chuvang hi, TYA ho le TSA ho, Thadou Inpi hon, Pu Semdinthang in a ngairam na thum mo ngai. Pi Nemcha in ahilou jeh a kasei hi o. Aban kit le, tua hi, het ding khat u chu. Tu hin kei le Pu Semdinthang in, masang 2011 ha, khat in chun, Thadou Tribe Festival khat bol ding ti hi kana got u. Sadar Hills bon nan bol lou la kibol lou thei tapoi. Ahile, Thadou Tribe Festival hi ibol ding uva hiu le, hiche masanga hi tua hi, TYA ho le TSA hon district district a hi seminar na pet u ngai lou ham. Seminar na bol u ngai kasa ahi. Minu mipa jong ibol u ngai, nungah gollhang jong ibol u ngai. Hijeh chun seminar a chu isei ding u chu ipi ham itile, Thadou hi upat neo jeh a kiche lou pi chu o. Non iti na pom ham, ken kapom dan vang chu le, government in 1956 recognize eibol lou, certificate eipeh pa, hiche pa hi kapom chu. Hijeh chun Thadou sunga phung thu kisei thei lou ding. Thadou sunga upat neo jong kisei thei lou ding. Kei ding. Upat neo jong sei nom nom ama ama phung sunga kisei hen kati ahi. Upat neo jong thu sei nom in ama phung sunga kisei hen. Thadou chu tribe ahi bou ve. Phung tamtah kigop a tribe issue in Thadou sunga upat neo jong thu um poi. Tribe hina recognize hina ipom u ahi tai kagel e. Hichu ahilou a le tuna hi Kuki jong chu nomenclature hi nan pom leu hen iboi lou ding u ahi. Hia chu upat neo jong hina Kuki upa, Kuki naopa itiu. Ibol jeh uva tuna Kuki jong khu neocha suh uva vet thei lou, jui thei lou suh uva ahitai ne. Hia chu Thadou jong chu tuna hi government recognize pa ipom ding u, upat neo jong thu sei jong kisei lou ding ahi, mipi koma kati u. Aban kit le, tunia, Thadou Tribe Festival lolhin theina dinga chu amun amun a seminar ibol teng u le, hijou teng le officer ho jouse iti kimupi diu. Sum le pai lut ding hi phom tham lou ding ahi. Tuin kei hin khat seng kate, kakisei phat nai poi. Tu masanga hi 2001, 2000 a pat na chu, tukum chan gei hi kachanga kan pu tobang in sei le. Oi Pu Semdinthang le Pi Nemcha chu kadalhah nai poi no. Ahile, Burma a khun KNA ho toh, amahon Kuki achepiu, keihon Thadou kachepiu le Burma kakibol nau hin sei kate. Burma a kakibol u hi nom ahipon ahi. Ahicha chu Rangoon a, amaho parliament a, akhat a decode pe dinga kisol le. Sum in kipohdoh lou le, akol lang chun henu in khatcha che lou ahi. Sum pohdoh pi ngai, sol ngai. Tedim chena che ding jong le chepi ngai. Ahile kol langa Chavang Kut kaman diu ahi ati le. Akum sel a khun, lakh ni ni kut na da khuti kiseng san jui jui ahi amaho khu. Adang sim lou a chuti chu kibol. Ningkum ta kum masa ta jong Tua Thadou Inpi president pa le Pa Remmang jong kasol in, nache diu ahi. Nangho jong nagapan diu ahi kati in, tama chun agache uvin. Ei la kiche thei lou ahi jeh chun. Ahile Bangalore la ho hung boi teng le, he pa, account number kan thot e, tiu le upai kinei lou chu. Ka thot lou le thei lou. Delhi a hon account number kan thot e, in panpi uvo ti, Sadar Hills a hon neipi uvo ti, Phai a hon eipi uvo ti, Chandel a ho ahile na. Ajona chu TSA min jong kaja nom talou. TTC min jong kaja nom talou. Katot lou ahi. Ha, akah kah le mihem khat hina chun a, kibui behseh phat le chan gei chu, sum chu itna ahipon, akinei khan le chu ase poi. Hitia hi kapan ahi. Ahile tukum Pi Nemchan le Pu Thangboi in part active tah in la hon e. Lamkhat a seida Haokip ho chun, tunin Thadou hipoi tin, eimi Times a gamtin sena chahsat nu chahsat pan, adei tah sei jongle kin athu kalah lou. Athu kalah louna chu ipi a kalah lou ham. Haokip hon, Kipgen pa chu ka upa hita, sathing kape uva, ka upa Kipgen pa chu eiho chi ve til ama hina kahi chu, jena ding umpoi. Hia chu keini hi 97 a hung kivop pen kahi hon chu. Pu Thangboi hi anung kan jui nai, 97 a kan jui ahin, tuni gei Pathen lungsetna hi, dama hinkho kaman khom ahi. Hia chu, chomkhat lai chu kajinu sang kangai ahi. Tua jong hi, tuna jong chu, hilai a hi invite kamu lou hi. Koima chan eikou lou pi chu, ahijongle, kakigel chu. Pa Thong in, Inpi pan jani langa chun kou la, cha, Motbung a cheu, mele cheu, hoi, tin, tin. Kakigel, as, kaile, Pu Thangboi in lan sei hih in kati le. Chomkhat jou an phone tin an sei. Aman an sei phat a chu na, alou thei lou ta chu. Ji tura na kium phat na chu. Aji pan asei le, ajinu chu na jui lou thei lou, ram phat na chu. Kan mo jui kit. Ahi chu tunai kavet a kei le kou lou sa khom bel ving khai ati tabang a chu. Kakigel chu. Ahijongle, a Thadou chu ka tribe, ka nam, ka jat ahi jeh a chu ka ja jong chalou ahi. Hia chu ka upa chun, chete tile kahung ahin, bol ding tile kabol ahi. Tua jong kakilungto na hile, Thadou Tribe Festival chu vei khen ei boldoh thotho diu ahi. Hiche boldohna dinga chu ipi ngai ham tile, ikisei ngai u ngai ti chu ahi. Ikisei ngai lou uva ahile, iboldoh lou diu ahi. Mihem chun lunglutna inei a, ingailutna ahile, nei le gou, sum le pai, imacha kigel pon. Amavang, ithanopna lou a chun dangka cheng khat sen ding akiseng dung pon. Hia chu kei hi tuni gei sei lou a, vevin. Chandel DC ka Kuki Inpi President Thangsei ko achang sesa kahi sa ahi ne. No Sadar Hills a Kuki Inpi no mo he. Chandel a ko Kuki Inpi kom sa lou he. Sum dang kadon sah lou ahi. Kadon sah louna chu ipi ham itile, a point hi kasei a kei le, eilep thei lou ahi. Holkhomang in Kuki Inpi President napu in, KNA hon Kuki Inpi sum le pai don pa chu KNA hon an force a nadon pi uva napi ju ju. Ahile avani ol in ahung che in, Pi Gangte in Kuki Inpi ahin pon chun, koima chan fund adong tapon, KNA hon fund pipi um thei lou ding ati phat in chun, kakigel in, o, Gangte chu Kuki hilou ham, kati ahi. Hia chu Gangte akhe khe chu, ipi nati uva, Lungdim pa chu, Holkholun. Holkholun ahin po pa pat a chu, Gangte akhe a pat a chu Kuki hi, Kuki community sunga hi kolom jing lou ahi ta jeh chun, Chandel DC a Kuki Inpi um thei talou ding ahi ta. Kasuh ve. Tu gei a khu, kasuh ve a um lou ahi. Kuki Inpi kiform ve. Thangkhosei achang sesa a president ahi, Chandel DC achang sesa ama hi. Hia chu kidang, adang a kidang ahi ama khu. Hita chu kabol ahi. Hia chu tua jong chu ibol ding u chu ipi ham itile, Sadar Hills a jong Thadou Inpi semdoh ding u. Phat a Kuki Inpi hi chomkhat nomenclature le hiti mi jouse ipom thei kahse uva chu Thadou Inpi ihatsah u ngai ahi. Hia chu hiche kabol ji teng le, Pu Soyang in, eiho phone ahin bol jeh a kakihou jon le. Keini khu, ana kakinah hon ahivanga, agu a hi thum vei li vei katou khom ahi chu. Haokip hon eisuto juju ve tauva. Eisuto vang uva, pum jai jo le ja chu. Semtinthang in ipi mong mong naneh sah ham eiti na chu chu chu. Ken kasei in, kei hi principal a hin kahi, kati e. Nia chu, Haokip hina kache lou ahin, Haokip kavet dai pon Haokip chu kaphung ahin, ahin. Adih louva, achepiu inam mo khu, inam sunga takeh jeh uva chu kajui lou ahi. Amen. Hiche a chu, iam khat a Haokip aum tam ta, aum hon, nopmo nasa lou ding uva kati nei uvin. Ahithei le Haokip ho jong kilungto jep uva. Hiche Thadou ahipoi ti ho lang khu ihil chet jep u ngai ding ahi. Hichu hin tin, tuna kasei nom chan chun te kakipah e. Hilai muna phung hin gong a, lamkai te ho ahin, chuteng le adia nu Chongbem ahi, chuteng le hung kikhom a, jil le vei a hung kikhom a, Thadou ngailu a hung kikhom jouse, ka ngailut nau salam kahin bol kit in e. Tulang hi i kiti hitam, eiho TYF General Secretary pa thusei chu ka ngai ngai le. Bol jouse dalha ama nung joh chu jui ding tam ti ka le than. Thadou kiti le, thanop mong um jeng in. Oi pu, SS Haokip jong chu jing baro ding ahi, kati ahi. Mau Thadou kiti thanom behseh in pung 8 a quarter a hung lhung e. Kanu koma jong baro ding ahi, kati sa ahi. Kadoh kit a le thanom behseh ham iti ham le kalo 11 ahi ti. Sa kahung kigot uva. A baro ahi ti chu kahei lou chu. Ahile, kei jong chu kathanop behseh a chu. Pung 11 kahung kipan u le khatcha na nom hih ve. Kangailut behseh uva ni ve kahung, ni ve pansa kahung e keiho lai. Hia chu, sahlang phat ding kiti a chu kakalto kit uva. Ni ve na hung le program chu hung kipan ahi ne. Kapute ho ahin. Amani hi mi ngol cheh cheh ahin. Khat Khaidem kiti in, khat Kampu kiti in. Akihou lhon in. Nangpa, mi thi thi hen lang, akosa nasao kine ne le ong. Khatpa chu, nang gap nasei hai mo. Mi thi a chu neipi phachom dan. Dammo hen lang, kithoi hen lang, kithoi nasa kine ne le, ti ta. Ati le, hitabang program hi kigong gong hen lang. Thusei jong kingai ngai hen lang. Isei nom jong um le kisei sei jeng le. Ti hi thanop um te. Achu kiha bol kit le in chena toh kha kit le. Ahithei lou thil khat jong chu ahin. Thadou hi kingailut behseh phat in. Bu neh jong le Thadou a, Thadou hina kine ta. Itou jong le Thadou. Isei jong le Thadou. Ibol jouse hi Thadou a kibol ta ne. Hia chu, ijou le langa, enge ki, phat neipi min kiti kha le. Oi Pu Soson chu, anu kha langin koi kha ung de ti kati ama min chu, kapi masana bana kei kahung de ne. Ama jong hin sei soh kei tan. Hichu, conclave a chu che khom dinga ticket jong kakilah khom lhon ahi. Oi lang nam thu ji, boi ji hin meeting um le. Jou le program khan ti ta ka cancel kit lhon le. Loite ho chu kadoh uva le, meeting gangtah um ponte ti phat uva chu, che kit tate, ta lampi a phone kakibol to lhon a ticket kilah lhon a ama hung thei tapon. Cha chu, ahung thei lou phat na, ajinga hung dia chu kigo kit in. Ajinga hung chu i ticket tam, ahung kit tapon. Achu kalunghang behseh a conclave a chu. Thingnoi la hi, Thadou ngailu hi, number 1. Pu SS Haokip ahin, number 2 kei kahin. Tuchung meeting ama hung lou phat na kei number 1 kahi ding tai kati. Ahin tunia hi, chuchu Wales lhap kit ing kati. Tunia hi ama hi number 1 a pi doh kit uve te. Number 1 chu phatcha number 1 hi jeng ne. Number 2 chu phatcha number 2. Delhi a kache lhon in, Thadou kingailut behseh le hin bolkhel jong um da phat lam a me. Ahin Thadou ngailu a bolkhel a me, le mo ngaidam diu ahi nge. Kache lhon in, Naga leader ho toh kihou dinga kache lhon a. Ani lha in TSA ho kakhom lhon in, kakihoupi uvin ahile. Conclave kabolna diuva sum kavat uve. Sum kavat uve. Nei kithopi uvin tin. Pu Soso in, ken phat mang katin, ijat toh dam nangin sei o, ati. Chuphat chu henge, henge, kati, ama sei chan kading in. Conclave a dingin, dangka lakh khat katoh lhon de, kati. Akum lha lha, ipi na ngaito chu jat jat nan sei hi ne. Sang som som ni hile tuma bang kikipe hen kiti chu. Ahile, tunia jong chu, aman sei hi jongle, sum lampang hi ken kasei ji a chu. Register na kibolna diu chu keinin pudoh nange kati u le. Pu O'Brien in, aman ana bolsam tai ti ji chun kahong doh lhon in. Ahin chu paisa chu nahin suh lou diu ahi. Kipa umin, masanga hon jong thu tamtah sei tauvin. Idam uva hile, ingailut uva, ipat tho uva le, Thadou hung dih tante ti katahsan e. Ajeh chu, namo bol bol u hin, ama number 10 hung doh ahi ne. Chi Bible a ivet na le Ten Commandment akiti in. Delhi a, Thadou kikhom in Ten Commandment ahin so tauve ti in. Thanom tah sei loi lou, sei loi um in. Kon khat didi chu kicha loi jong um in, kon khat loi chu alunghang jong um ahi ne. Ahin chu jouse hi alunghang, angaida um kha a le, a Thadou hilou maithei in. Thadou ho, kisem phatna dia kisem hi chun, chi chunga hin lunghanna ding, phatmona ding imacha kamu pon ahi. Chi chu hin, ajun jong isei tauve. Ken jong tribe hi, Thadou hi tribe ma kapom ahi. Avel in kei repeat kit kate. Ikhat, i Ten Commandment ma jong kisun e, tribe hi ti. Ahin, mi tamtah hin ilah u hi, hiche hi guinu thua ilah jiuva hi, a Thadou hi um thei lou ahi ne. Hia chu 1956 government in tribe recognize eibol nau khat ahi. Chuteng le, hiche pao tho jouse hi, Thadou pao tho jouse hi Thadou tribe ahi, tia ipom diu ngai ne. Seima bang uvin, Thadou chu kasei khel le, Pu Gaopao phatah tin, kahi e tia kapom jong ahipon ahi. Kahipoi tia kapom jong ahipon ahi. Tribe ahi, nang mihem khat chu tribe anei ngai e, ti chu ahi ne. Tribe a kona chu nomenclature kisem ding ahi ti pa chu kapom jeh chu, a tribe hina chu kapom ahi. Guinu thua kapom lou ahi. Hia chu Thadou jouse, Thadou pom jouse, tribe recognize, linguistic base a, hiche Thadou hi pom diu ahi ti hi avel a kahin tin nom kit e. Thadou ti teng le custom culture um ahi. Thadou hi nahsah lou a nakoi u le, Thadou ahat lou jeh hin, ima jouse system jouse boi gam ahi tan. Tekah pia, i khut i, i Pathen hou va jong i boi ve te. I khut chen va jong, i khut sem va jong i boi tauvin ahi. A mimal a jong i boi tauvin ahi. I Thadou sung uva pao khat tho sung ho kingailutna kiti umlou ahi tan ahi. Ahi chu custom culture neilou ta chu la. Ganhing tah ihi tan ahi. Kol ho tah ihi tan ahi. Hia chu Thadou hi nahsah mo nakoi jiu hi society ho ase ahi ti avel a kasei doh nom kit e. Tunia Nu Chongbem abol hi custom hi chu, culture hi chu. Hiche ibol jiu a kona akihet u tunia jong ikihet kit u chu. Thu jong hi, thu jong hi tamtah ingaipha thei kit u chu. Hiche ipi ham tile, i custom u, i culture pa ihin jui jiu ahi ne. Koi kivailhun kiti chu i custom culture a um ahi chu. Hiche ibol pau hi, i culture u, i custom hi ti hi, tunia avel a itho thei kit jiuvin. Nu Chongbem hin lamkai, hiche program sem ho chunga avel kipa thu kasei kit e. Thadou khantouna dinga, Thadou hatdohna dinga igel diu themkhat kadei khat aumin. American President pa chu kaga hai. Nangin America koma, No. America koma, American ipi nabolpeh thei dem ti gel hih in lang. Nang jong America dinga ipi kabol thei dem ti gel, ti jo, gel jon lang, sei jon ati pa chu Thadou ten ichepi diu kadei ne. Thadou tribe hin ka inchenna dinga ipi abol dem ti pa hilou ve. Thadou hatna ding le, Thadou machalna ding le, Thadou kisemtupna ding le, Thadou hatdohna dinga ken ipi kabol thei dem ti pa gel thei teu le, Thadou hat le. Thadou hi machal ding ahi. Inchen, ilou chen u. Igamsung u khangtou in ikingailutna hi pung ding ahi ti hi. Chua kona chu hung pung ding, hung um ding ahi ne. Mizo ho, Lusei ho ho. Ka pu, Mizo ṭawng i hre em? Ka hre lo. Ka het lo. Aha, Christian i ni maw? Ni e, ka hi chu. Ale, Mizo pau na het lo, Christian na hi ni. Ale, vangam na lut teng le ipi pau na tho ding a? Achu, Mizo hon ahina ho kingailut dan pau kati ne. Amaho chu Mizo hon apau ho apoimo sah dan u khu vangam a recognize e, atiu chu. Vangam a leiset chunga pau khat cha recognize um poi, Mizo te pau bou ahi ti. Hichu vangam na lut nom a le, vangam a chu kitho ding bou chu Mizo pau ahin, hia chu Mizo pau na het angai, ati e. Eiho Thadou te vang chu Meitei khat kol khat in. Ei pau in tho an tho mo a, na chapkap na ngam na tho thil tho da, kiti da. Kilunghang jeng a. Hichu iga gel le, i Thadou i ngailut lou nau hita, ka la thei ahi. Hia chu i pau, i culture, i custom, i dialect, i hina pau, i pon ho, i nam ho, hiche pa hi i hin choisang a, i hin ngailut teng le i khantou diu ahi ti pa hi akimu ni chun. Mizo te lom chu la melse ding ahi. I hina pau hi kingailut diu. I dei, i kidei diu, i kingailut diu ahi ti hi kahin repeat nom kit in ahi. Thu tamtah isei tauvin. Khat gasei lang, declaration number 6 a jong apang in. Thingnoi tamtah aume. Thingnoi pom diu hi ni bouseh aume, ti kasei doh nom in ahi. Het jong nei het jiuva, kamo sei doh ding ahi jenge. Ahi chu, thingnoi Kuki mina thingnoi bol jouse ho, any tribe Kuki a pui ngen ahi ne. Hia chu any tribe a Kuki pui ngen ahiuvin, hia chu Kuki hi nomenclature hi tribe a meta chepi a thingnoi hi hin chepi kavet na le ni bouseh kamu ne. Hichu UKLF toh KNF bou ahi ne. I nam sung uva Thadou chanu chapa ten i pom diu thingnoi jong chu ni bouseh mai ne. Hichu UKLF toh KNF bouseh. Hiche hi kachena lhon jong adih hin atah ahin, kachepi tahtah lhon in, hia chu i pom diu jong chu hiche chu ahi. Ahi chu Ten Commandment i pom diu vang le, keini jong chu nei pom teitei diu tina ahi. Hiche chu hi Kuki ngailun, Thadou ngailu teitei ngai chu. Kuki lamkai in Thadou angai apom teitei ngai chu. Tunia lamkai, mun tina lamkai ho, Thadou ngailu lou, Thadou meaning helou, Thadou chepi lou, pom lou, ihi jeh uva hi, i nam u boi hita chu tua hi. Hoipa min, kei thu kila le sa kikap nante ti hile. Kei le oi Pu Soson thu pom pa hi kipom hen lang le, Kuki hi boi lou ding chu. Tua hi kaboi u ta chu tua hi. Thadou pom lou.